Halo guys, jumpa lagi di Raft Toys di channel mencari ikan. Yo, ayo kita carikan lagi guys bersama Raft Toys. Wah, itu Wah, guys, di sini ada bola-bola guys. Wah, itu bola-bolanya berasal dari mana nih guys ya? Siapa yang nendang nih? Coba kita cari tahu. Wah, guys. Jangan-jangan kura-kura ini yang nendang bolanya guys. Wah, itu guys, bola-bolanya lebih besar dari kura-kura yang ini. Guys. Tapi yang ini lebih besar kura-kuranya guys. Wah, itu jangan-jangan ini kakek kura-kura guys. Wah, itu guys, besar banget guys. Wah, dan dia kuat banget guys ya Wah kita masukin aja ke dalam wadah guys ya Wah dan lihat nih guys anak-anaknya Kita masukin juga ke dalam wadah Ada yang mencoba kabur nih Wah itu diam-diam baik guys ya Wah ada lihat nih guys Ada lagi ada lagi yang mencoba kabur nih Coba kita balikin badannya dulu Biar dia harus awas itu guys Bentar banget ya kura-kuranya Kita masukin juga ke dalam wadah guys Waduh kita bisa budidaya kura-kura nih Tapi yang ini kenapa guys Ketiduran kali ya kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Wah, dan coba kita pecahin bola-bolanya guys Jangan-jangan bola-bola ini berisi sesuatu guys Makanya ditendang-tendang sama kura-kuranya Coba hitung bareng guys ya kita pecahin Satu, dua, tiga oh, Apaan guys ya? Wah gitu, guys Di dalam rupanya ada anaknya nih guys Oh itu coba kita balikin badannya juga guys Wah dan lihat tuh guys Dia malu-malu juga kali ya Atau mager-mager kali ya Ada tuh guys Kepalanya dikeluarin dikit-dikit itu banget ya kura-kuranya Walet tuh guys Gue bolanya di nongol nongolin dikit-dikit aja tuh dia nggak mau berusaha balikin badannya guys Kura-kuranya lucu banget guys ya mending kita masukin badan ibunya aja guys mungkin dia masih nete guys ya Dan coba kita cari cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada kura kura lagi guys yang itu apa guys wah itu lihat nih guys ada yang gerak gerak nih guys coba kita colek colek ah, guys guys rupanya ikan guys wah itu ikannya berasal dari mana guys ya wah itu jangan jangan di sini ada kolam kolamnya guys ini adalah ikan lele guys ah. wah warnanya putih karena ikan lele albino kita masukin ke dalam wadah guys ya wah itu ikan ikannya berasal dari dari mana guys ya pasti di sini ada kolam-kolamnya wahido guys jangan-jangan ikannya berasal dari sini guys wah perhatikan guys di dalam ada temannya nih tapi sepertinya bukan ikan lele guys coba kita tangkap yang yang bentuknya unik ini guys ya wah guys ini adalah ikan ikan sabu-sabu guys biasa juga disebut ikan tokek guys karena bentuknya kayak tokek wah warnanya putih karena albino juga nih guys kayak ikan lelenya albino juga dan lihat nih guys ada yang warna putih bersih nih kayak gadis desa ini adalah ikan wah ikan patin albino ternyata ikannya jelek juga loh guys lihat nih guys matanya ah, guys. lucu banget ya guys ikan-ikannya unik-unik kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu ada ikan albino albino lagi yang berkeliaran di sini wah oh, sepertinya sudah nggak ada guys coba kita periksa di sini siapa tahu ada yang naik ke darat wah lihat nih guys ini apaan guys oh, wah di sini ada kolam kolam ikan rupanya wah oh, dan lihat tuh guys di dalam kolamnya ada ikan ikan yang menyamar jadi ikan eh hey, jadi ikan <laughs> coba kita serok guys ya wah guys ikannya cantik banget nih ini adalah ikan cupang mantap men. kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada ikan cupang lagi wah itu guys wah itu guys. guys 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 apaan yang keluar dari dalam botol wah guys rupanya ada ikan di dalam botol nih guys dia terperangkap kasihan wah coba kita tangkap guys ya wah ini sepertinya anak ikan canda guys kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan coba kita tangkap-tangkap lagi nih guys Wah guys, yang ini sepertinya anak ikan gabus guys. Wah, guys cantik-cantik banget guys. Wah, dan lihat nih guys, yang ini kan apa guys ya? Ah, kecil tapi gesit-gesit. Guys, guys, Wah, dan bentuknya unik banget guys. Waduh lihat tuh guys, kepalanya kayak kepala apa guys ya? Kayak kepala ikan ya, atau dengan ikan ya. Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya yang tahu ini kan apa sih di kolom komentar biar Kakak juga tahu guys. Coba kita cari-cari lagi guys ya. Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam ikan lagi guys. Nah, ini apa guys Wah, ternyata di sini ada kolam ikan beneran guys Wah dan lihat guys Ikan-ikan apa tuh di dalamnya Hah? Sepertinya beda-beda jenis guys Coba kita tangkap yang cantik ini dulu guys ya Ini ikan apa guys ya Wah guys Ikan yang mau ditangkap ya Wah guys Kakak berhasil lagi dapat ikan cupang guys Mantap betul nih Kakak dapat ikan cupang berwarna-warni yes. Dan lihat nih guys Ada yang yang besar dan panjang-panjang juga nih Wah lihat nih guys Yang ini ikan apa guys ya Wah guys guys Ikannya gesit-gesit juga nih Wah sepertinya Ini ikan channel guys kita masukin ke dalam wadah, guys, ya. Dan ada lagi, ada lagi nih. Wah, oh, yang ini kenapa, guys? Ya, wah, wow, guys! Yang ini adalah ikan belalang guys Ikan yang bisa dikonsumsi nih Kalau yang ini Kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Dan lihat nih guys Ada yang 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 miring-miring nih Berenangnya miring-miring Karena Badannya tipis-tipis guys Ini adalah ikan Wah Ikan kiper guys ya Kita masukin ke dalam wadah Dan lihat nih guys Ada juga yang berwarna hitam nih Coba kita tangkap Wah guys Yang ini adalah ikan molly guys Ikan molly black ball Wah dan lihat nih guys Kolam-kolamnya sudah nggak ada ikannya ya guys dan coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam ikan lagi wah iya pandes wah guys guys perhatikan guys di sini ada kolam-kolam wah yang berisi bola-bola guys bola-bolanya ada dua ada yang hijau dan yang kuning wah yuk kita coba masukin ke dalam wadah guys ya kita cuci-cuci bersih dulu wah warna kuning ini wah itu lihat guys sepertinya di sini ada retakan-retakan coba kita pecahin aja guys ya siapa tahu di dalam ada sesuatu hitung bareng-bareng satu dua tiga wah ini dong guys di dalam ada banyak ikan guys kecil nih wadidaw guys rupanya ini adalah sarang ikan hias kecil yang berwarna-warni coba kita keluarin wah rupanya ikan pelatih guys wah itu sepertinya ini ikan pelatih betina betina eh betina betina ah, dan lihat nih kita pecan juga yang berwarna hijau pasti di dalam ada ikannya juga guys hitung bareng-bareng dong satu dua tiga oh my god guys di dalam ada ikan yang cantik banget guys warnanya merah merona Oh my god guys Pantasan cantik guys Ini adalah ikan cupang Mantap men Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan biarkan pecahan bolanya di sini aja guys Mending kita lanjut cari ikan-ikan aja Di sekitaran sini siapa tahu ada ikan-ikan wah, wah lihat ada tuh guys Ada tuh guys Sepertinya ada yang gerak-gerak di dalam lubang-lubang huh? itu guys Wah guys Sepertinya ada ikan nih guys Ini ikan apa guys ya Wah guys guys Lihat guys Ikannya nyapu-nyapu nih Wah lucu banget ya ikannya ngapain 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 wadidaw ikannya kayak kali ya ini adalah ikan sapu-sapu guys tapi yang ini gak lebih guys kita masukin aja ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys siapa tahu wadidaw itu guys Akhirnya gerak-gerak sendiri guys jangan-jangan ada ikan besar di oh my god guys beneran ada ikan besar yang keluar dari dalam lubang guys ya, dan lihat guys banyak banget kumisnya guys kayak bapak-bapak coba kita tangkap guys ya waduh guys badannya licin banget guys waduh pakai sabun kali ya, ikannya sementara mandi kali ya, ikannya ah, <Tonian>. <A -2> ini adalah ikan lele jumbo guys waduh kita menemukan ikan lele jumbo yang keluar dari dalam lubang guys lubangnya itu guys wah lihat nih guys kita masukin juga ke dalam mau ada guys ya dan coba kita periksa lagi guys waduh sepertinya sudah nggak ada ikan-ikan yang keluar dari dalam lubang ini waduh mending kita lanjut cari ikan-ikan aja guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam ikan lagi waduh apaan guys waduh ada yang putih-putih nih guys putih-putih Melati Alibaba ah, Coba kita tangkap guys ya Ini ikan apa guys ya Wah rupanya ikan mas guys Ini adalah ikan mas koi slayer Wah warnanya cantik banget guys Putih bersih Bening-bening Coba kita periksa Wah lihat tuh guys Apaan lagi nih guys Wah oh, guys ada lagi yang berwarna oranye guys Wah ini guys Perutnya buncit-buncit guys Lucu banget guys Gemoy-gemoy Wah rupanya ini adalah ikan mas juga guys Ikan mas koki Mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys ya nah, Coba kita periksa lagi guys Siapa tahu ada lagi Wah itu apa yang gerak-gerak guys Wah guys coba kakak tangkap guys ya wah guys warnanya oranye lagi nih jangan-jangan ikan mas koki lagi ya wah guys yang ini bukan ikan mas koki guys tapi yang ini adalah ikan mas komet soalnya terusnya nggak bentuk buntik nih <gif> kita masukin ke dalam wadah guys ya mencoba kita cari-cari lagi guys siapa tuh di sekitaran sini ada kolam-kolam ikan lagi wah ini apaan guys oh my god guys di sini ada telur-telur yang habis guys wah di dalam telurnya di dalam telurnya di dalam kolamnya banyak telur-telur guys ada yang berwarna kuning dan ada juga yang berwarna hijau kita, waduh guys, waduh guys, telurnya pecah dan ternyata di dalam ada ikannya guys Waduh guys, itu ikan apa guys ya? Lihat nih guys, kakak dapat ikan. Wah, coba kita tangkap dulu guys ya, biar kita tahu ini ikan apa. Wah guys, rupanya ada ikan gurame guys di dalam telurnya. Waduh guys, kita menemukan keluarga ikan gurame nih. Kita masukin ke dalam wadah guys ya ikan-ikannya, dan coba kita angkat ke darat lagi yang berwarna kuning ini guys. Jangan-jangan di dalam ada ikan gurame lagi nih, kita pecahin guys ya waduh guys. Ada yang lompatnya guys, wah guys, coba kakak tangkap ya. Wah, dokter ternyata ikan gurame juga nih guys Wadidaw wadidaw Yang ini kotor-kotor guys lompat-lompat Kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Dan saatnya kita pecahin yang berwarna kuning ini Hitung bareng-bareng dong guys Satu Dua Tiga Wadidaw Guys, rupanya beneran guys Di dalam ada ikan lagi Coba kakak tangkap salah satunya dulu guys ya? Wah, Ada lompat nih guys Waduh guys, guys, guys Kita masukin ke dalam telurnya dulu Wah, yang ini adalah ikan nila guys Ikan ini bisa dikonsumsi loh guys Wah, kita nggak beli ikan lagi nih Soalnya ini bisa dikonsumsi ya? Tapi masih kecil sih Sayang kalau digoreng-goreng nggak bisa bikin kenyang nih Kita mending budidaya guys ya Kita masukin ke dalam wadah guys Wah, lihat nih guys Kakak berhasil dapat ikan-ikan yang bisa dikonsumsi guys Ikan nila Kita masukin semua ke dalam wadah guys Waduh, Mantul, mantul, men! kita masukin guys ya dan sepertinya sudah nggak ada guys mending kita pulang aja guys ya karena kita sudah dapat banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni banyak juga ikan cupang loh guys berwarna-warni juga dan banyak juga kura-kura guys kakak juga dapat banyak kura-kura loh jadi seru banget kan kali ini jadi kalian jangan sampai ketinggalan di keseruan berikutnya guys ya ikutin terus Raff Toys jangan sampai ketinggalan nanti kalian nyesel loh jadi kakak balik dulu guys ya support terus Raff Toys dengan cara like share dan subscribe bye bye guys sampai jumpa Jumpa lagi.